sinna istub tema vist siis. Ja siis räägib sealt meie. Ma ei tea, kas see on nüüd veider, et ma istun lähemalt. Jää võit. Mis neil on? Kama tal läheb siis? Sessiooni alustamiseks sisestage ID-kaardid. ID-kaard. Ah, sul pole kaas. Sul pole mitte kunagi ID-kaardi kaasas. Ma olen arsti juurde, muidugi mul on ID-kaard kaasas. No, mitte kunagi pole kaasas. Võta kauem aega äkki. Sessioon algab 3, 2, 1. Mattias ei kuula Kristelit, kui ta oma päevast talle räägib, kuna on liialt oma enda muredega sekeldustes. Kristel ei näita välja entusiasmi Mattiase huvide vastu, mis tõttu tekib Mattiasel tunne, nagu ta oleks ebahuvitav inimene. Mattias naerab Kristeli eluvalikute üle, olles ise vananenud eluväärtustega ajahammasratast. Kristel arvab, et Mattias kuidliks vähem. Esoteerilised maailma Mattias kaob tundideks tualetruumi, täites korteri ebanormaalsed ja heliteenia tööridega, mille sarnaselt planeedil maa juba eelajaloolistest aegadest saadik tuntud pole. Arvestades selle olema pudejätki ja poolkustiljon võttega. Ah, on jah, nii. Sarnaseid juhtumeid meenutades pakun, et tolereerite teineteist veel 2,5 aastat ning lähete lahku suhteliselt kiirelt, kuid mitte valutult. Visiiditasu 300 eurot on teie mõlema pangakontodelt juba kasseeritud. Meeldivate taaskohtumisteni. Ah, kõik, okei. Okay. Aga siis... Aitäh!